judges, babatisan ta san former municipal Sangguniang Bayan member Cynthia Irania.